Yo nunca creí que el infierno pudiera oler a colonia barata y a sudor de hombre. Esa noche, en el silencio asfixiante de nuestro piso en Malasaña, Madrid, mi padrastro Javier cruzó el umbral de mi habitación como un ladrón que ya no necesita sigilo. Sus manos, ásperas de tanto cargar cajas en la obra, me encontraron en la oscuridad. Y lo que empezó como un roce accidental se convirtió en el primer pecado que no pedí, pero que me salvó de ahogarme en mi propia soledad. Cállate, Jorge, susurró él, con la voz ronca de quien sabe que el deseo es un arma de doble filo. Y yo obedecí. Porque en ese momento, el mundo entero se redujo a su aliento caliente contra mi cuello. Pensé que era solo un error. Un tropiezo en la niebla de la viudez de mi madre. Ella se había ido 2 años antes, devorada por un cáncer que la dejó como un espectro en la cama del Hospital La Paz. Javier, su viudo, un tipo de 45 años con el cuerpo forjado en las calles de Vallecas, había entrado en nuestras vidas como un salvavidas oxidado, pagaba las facturas, cocinaba paella los domingos y me trataba como a un hijo que nunca tuvo. Pero yo, Jorge, 25 años, licenciado en Bellas Artes por la Complutense y atrapado en un curro de mierda como barista en un café de Chueca, sabía que no era un hijo para él. No desde que lo pillé mirándome en el espejo del baño, con esa hambre en los ojos que no se disimula con sonrisas paternas. Nuestra casa era un caos de recuerdos y silencios, fotos de mi madre en la pared del salón, riendo en la playa de la Costa Brava, el sofá hundido donde Javier se emborrachaba con cervezas Mau los viernes, mi habitación, un rincón de lienzos a medio pintar y pósters de Almodóvar pegados con celo, porque en sus películas encontraba ecos de mi propia confusión. Madrid, con su bullicio eterno, el metro atestado de Atocha, las terrazas de la Plaza Mayor llenas de turistas. Era mi cárcel y mi refugio. Chueca, el barrio gay por excelencia, me llamaba con sus luces de neón y sus promesas de libertad. Pero yo no cruzaba el umbral. No podía. Porque en casa, Javier era el muro que me contenía. Y yo, el secreto que lo devoraba por dentro. Al principio, todo era sutil, como el humo de un cigarro rubio que se cuela por la ventana. Javier llegaba tarde de la construcción, con el polvo de yeso pegado a la camiseta ajustada que marcaba sus pectorales curtidos por el sol. Se duchaba en el baño compartido, y yo oía el agua correr, imaginando el vello oscuro en su pecho bajando hasta... No. Me detenía ahí. Me odiaba por eso. Mi madre acababa de morir. Y yo fantaseaba con su marido. ¿Qué clase de monstruo era? Pero el monstruo no era yo, era la soledad que nos unía como una cadena invisible. Él, viudo sin consuelo, bebiendo solo en el bar de la esquina, yo, gay en un armario que crujía bajo el peso de la vergüenza católica heredada de mi abuela andaluza. Una tarde de otoño, con las hojas amarillas cubriendo las aceras de Fuencarral, Javier me encontró llorando en la cocina. Había perdido el turno en el café por llegar tarde. Y el casero nos amenazaba con el desahucio. Ven aquí, chaval, dijo, atrayéndome hacia su pecho ancho. Su olor, tabaco, loción After Eight y algo primitivo, me envolvió como una manta pesada. No fue un abrazo paternal, sus manos se detuvieron demasiado en mi espalda baja. Y cuando levanté la vista, sus ojos castaños, surcados de arrugas prematuras, brillaban con una pregunta que ninguno se atrevió a formular. ¿Eres como ella?
Pero mejor, murmuró. Y yo sentí que el suelo se abría bajo mis pies. Desde entonces, los roces se multiplicaron. Una palmada en el hombro que duraba un segundo de más. Una mirada en el desayuno. Mientras comíamos tostadas con tomate y aceite de oliva. ¿Qué hacía que el aire se espesara? Yo evitaba Chueca. Pero no por cobardía, era porque Javier llenaba el vacío que mi madre había dejado. Y odiarlo significaba odiarme a mí mismo. Madrid seguía su ritmo frenético, las manifestaciones del 15M que aún resonaban en las plazas. Los conciertos en la Sala El Sol donde mis amigos gritaban himnos queer que yo solo escuchaba de lejos. Pero en casa, éramos dos sombras danzando al borde de un precipicio. La noche del primer beso, no. No beso. Sino esa irrupción en mi habitación, cambió todo sin cambiar nada. Él entró a las 2 de la mañana. Después de una bronca en el bar con sus compis de obra por ser el maricón que no folla. Yo fingía dormir. Pero mi cuerpo lo traicionaba. Tenso bajo las sábanas. Jorge, susurró, sentándose en el borde de la cama. Su mano en mi muslo fue como una chispa en gasolina seca. No lo detuve. No quise. En la oscuridad. Con el tráfico de la Gran Vía zumbando abajo. Nos perdimos en un torbellino de jadeos ahogados y piel contra piel. ¿Fue torpe? ¿Urgente? Como si el mundo acabara al amanecer. Después, él se marchó sin una palabra. Y yo me quedé mirando el techo agrietado. Preguntándome si el pecado sabía tan dulce porque estaba destinado a pudrirse. Los días siguientes fueron un purgatorio de miradas esquivas. Javier cocinaba en silencio. Yo lavaba los platos con las manos temblorosas. Pero el deseo no se apaga con vergüenza, crece. Como la hiedra que trepa por los edificios del barrio de las letras. Empecé a buscar excusas para tocarlo, pasarle la sal en la cena. Rozar su brazo al colgar la ropa en el tendedero del patio interior. Él respondía con gruñidos. Pero sus ojos lo delataban. Era un hombre de Vallecas. Criado en la machería de los bares de petanca y las peleas de taberna. Y ahora cargaba con un secreto que lo partía en dos. Mi vida fuera de casa era un espejismo de normalidad. En el café de Chueca. Servía lattes a chicos con piercings y camisetas de Orgullo 365. Riendo con mis compañeros sobre las folladas de fin de semana. Jorge. ¿Tú qué? ¿Sales esta noche? Me pinchaba Luis. El camarero con el pelo teñido de azul. Nah. Tengo que estudiar. Mentía. Porque salir significaba enfrentar lo que era, un marica reprimido que se follaba a su padrastro en las sombras. Por las noches. Pintaba en mi habitación, retratos abstractos de cuerpos entrelazados. Con colores crudos como sangre y ámbar, y me preguntaba si Almodóvar aprobaría esta trama retorcida. Pero el abismo se ensanchaba. Una mañana. Javier me pilló con el móvil en la mano. Scrolleando perfiles de Grindr. Bórralo. Coño. Espetó desde la puerta. Con la voz quebrada. No era celos, era pánico. ¿Qué pasa si alguien lo ve? ¿Qué pasa si? No terminó la frase. Pero yo la completé en mi cabeza, si el mundo supiera que el viudo de mi madre me toca como a un amante. Ese día. En el metro de Sol. Me bajé en tribunal y caminé sin rumbo por las calles empedradas. El sol de noviembre calentándome la nuca como una acusación. Madrid. Con sus palacios barrocos y sus bares de vermú.
Me parecía de pronto un escenario demasiado grande para mi miseria. La tensión crecía como una tormenta de verano en la sierra de Guadarrama. Javier empezó a beber más. A llegar con moratones de riñas que no explicaba. Yo, en cambio, me hundía en el trabajo, sonriendo falsamente a los clientes mientras mi mente revivía cada roce prohibido. Éramos prisioneros de un pacto no dicho, silencio a cambio de noches robadas. Pero el silencio, en una ciudad que nunca duerme, es el peor traidor. El invierno llegó a Madrid como un puñetazo en el estómago, viento helado de la sierra que se colaba por las rendijas del piso, obligándonos a encender la calefacción a tope y a compartir mantas en el sofá. Javier y yo nos sentábamos allí por las noches, fingiendo ver reposiciones de Cuéntame en la una. Pero el espacio entre nosotros vibraba con electricidad contenida. Una noche, durante un corte publicitario, su mano se posó en mi rodilla. No la aparté. En cambio, me giré y lo besé, de verdad esta vez. Con lengua y urgencia. El sabor a anís de su último chupito mezclándose con mi saliva. Él gimió contra mi boca. Y terminamos enredados en el suelo, sobre la alfombra raída que mi madre había traído de un mercadillo en el rastro. Después, el arrepentimiento nos golpeó como una resaca. Esto no puede seguir. Jorge, murmuró él, abrochándose los vaqueros con manos torpes. Eres como un hijo para mí. Mentira. Si fuera un hijo, no me miraría así en la ducha. No me buscaría en la oscuridad como un lobo hambriento. Pero asentí. Porque decir la verdad habría sido detonar la bomba. Así empezó el ciclo: deseo, culpa, silencio. Yo salía al amanecer a correr por el Retiro, el parque envuelto en niebla, intentando purgar el pecado con el latido de mis pulmones. Madrid despertaba a mi alrededor, corredores con auriculares, abuelos paseando chihuahuas. Ajena a mi tormenta interna. Mis amigos notaban algo raro. En una cena en casa de Pablo. Un piso compartido en lavapiés con olor a curry y hierba. Me acribillaron a preguntas. ¿Estás pálido, tío? ¿Es el curro? ¿O es que por fin te has echado un ligue serio? Reí, sirviéndome más tinto de la botella de Rioja. Pero el vino no ahogaba el nudo en la garganta. Pablo, con su coleta y su orgullo declarado en el tatuaje del arco iris, me había sacado del armario años atrás. En una noche de botellón en la plaza de la villa. Sé lo que eres, Jorge. Y está bien. Pero esto era un laberinto sin salida. ¿Cómo le cuentas a tu mejor amigo que follas con el hombre que juró cuidar de ti? Javier, por su parte, se endurecía como el granito de las fachadas del barrio. En la obra, sus compis lo chinchaban por no ir de putas los sábados. Venga, Javi, ¿qué te vas a secar? Y él respondía con puñetazos o risas forzadas. Una vez, llegó a casa con el labio partido, sangre goteando en el fregadero mientras se lavaba la cara. Cosas de tíos, gruñó cuando le pregunté. Pero esa noche, en la cama, me contó pedazos de su vida, como su padre, un guardia civil de los duros. Lo había molido a palos por pillarlo con un vecino en el corral de Vallecas. Allá por los 80. Me dijo que era pecado. Que Dios me castigaría. Y yo, acurrucado contra su pecho, le susurré:
Pues Dios nos está jodiendo a los dos. Reímos. Pero fue una risa hueca. Como el eco en las galerías del metro. El secreto nos unía y nos destruía. Empecé a mentirle a Javier sobre mis salidas, voy a lo de Pablo. Decía. Pero en realidad deambulaba por Chueca. Mirando vitrinas de sex shops sin entrar. Escuchando risas de parejas que se besaban sin miedo. Una noche. Casi lo hago, un tipo moreno. Con ojos verdes como el manzanares en primavera. Me sonrió en la puerta de un garito. ¡Ey! Guapo. ¿Entras? Mi pulso se aceleró. Pero vi la cara de Javier en mi mente, esa mezcla de ternura y rabia, y huí. Trotando hasta el amanecer. El corazón latiéndome como un tambor de Semana Santa. En casa. La rutina se volvía asfixiante. Compartíamos el baño diminuto. Rozándonos en el espejo empañado, cocinábamos juntos. Sus manos envolviendo las mías al cortar cebolla para el gazpacho. Cada roce era una promesa de explosión. Pero el verdadero veneno era la culpa. Yo soñaba con mi madre, ella en el hospital. Flaca y pálida. Susurrándome, ¿por qué le haces esto a tu familia? ¿Hijo? Despertaba sudando. Y Javier me calmaba con besos que sabían a sal y a mentiras. La Navidad se acercaba. Y Madrid se vestía de luces, la Puerta del Sol con su esfera gigante. Los mercadillos de artesanía en el mercado de San Miguel. Javier insistió en poner el Belén. Como mi madre hacía. Colocamos las figuritas en la repisa, el niño Jesús. Los Reyes Magos. Y mientras él ajustaba la estrella. Yo lo abracé por detrás. Mi erección presionando contra su culo. No aquí. Siseó. Pero su cuerpo se arqueó hacia mí. Terminamos follando contra la pared del salón. Con el olor a pino artificial y el tráfico navideño como banda sonora. Fue brutal. Posesivo. Como si quisiéramos marcar territorio antes de que el mundo nos lo quitara. Pero el mundo siempre encuentra la grieta. Una tarde. Mientras Javier estaba en la obra. Recibí una llamada de su hermana. Carmen. Desde Barcelona. Javi no contesta. ¿Está bien? Últimamente parece. ¿Distante? Le mentí, está genial. Trabajando mucho. Colgué y me miré en el espejo roto del pasillo, ojos hundidos. Barba de 3 días. ¿Cuánto tiempo más podíamos fingir? Esa noche. Javier llegó exhausto y me arrastró a la cama sin preámbulos. Te necesito. Jorge. Eres lo único que me mantiene cuerdo. Sus palabras me partieron, él. El hombre fuerte de la casa. Reducido a un mendigo de afecto. Lo monté despacio. Mirándolo a los ojos. Y por un instante. Nos sentimos normales. 2 hombres en Madrid. Amándose sin etiquetas. Sin embargo, la daga del destino ya estaba afilada. Mis cuadros empezaron a delatarme, trazos furiosos de cuerpos entrelazados. Sombras que se parecían demasiado a Javier. Los guardaba bajo la cama. Pero una mañana. Mientras él barría el pasillo. Uno se cayó. Lo vio. ¿Esto? Soy yo. Su voz era un hilo. Asentí. El corazón en la garganta. Me miró como si fuera un extraño. Y luego. Con una ternura que dolió más que un golpe. Me besó la frente.
Quémalo. Por favor. Por nosotros. Quemé el lienzo en el fregadero. Con cerillas de la cocina. El humo negro subiendo como un alma en pena. Javier me abrazó mientras ardía. Susurrando, perdóname por arrastrarte a esto. No lo perdoné, lo amé más. Porque en su culpa veía la mía reflejada. Pero el fuego. Como todo en Madrid. Atrae miradas. El vecino de abajo. Un viejo gruñón que odiaba el ruido. Aporreó la puerta. ¿Qué coño quemáis ahí arriba? Huele a infierno. Javier lo mandó a la mierda. Pero yo supe que era una señal. El secreto se filtraba. Como el agua de una tubería rota en un edificio centenario. Los meses de invierno se arrastraron. Con noches de sexo robado y días de fingir paternidad. Javier me llevaba al fútbol al Bernabéu, partidos del Real Madrid que gritábamos como padre e hijo. Pero en el trayecto en el 27. Su mano en mi nuca era un secreto compartido. Yo. Por mi parte. Empecé terapia en un centro LGTB de la calle Pelayo. Gratis gracias al ayuntamiento. La psicóloga. Una mujer menuda con gafas de pasta. Me pinchaba. ¿Qué sientes por él? ¿Jorge? ¿Amor o dependencia? Las dos. Admití. Y lloré por primera vez desde el funeral de mi madre. Salí de allí con el alma en carne viva. Caminando por Gran Vía bajo la lluvia fina. Preguntándome si el amor prohibido valía el precio de mi cordura. La primavera estalló en Madrid con una violencia que reflejaba la nuestra, jacarandas violetas tiñendo las calles de Chamberí. Terrazas abarrotadas de cañas y aceitunas. Pero en nuestro piso. El aire se cargaba de ozono antes de la tormenta. Javier y yo nos movíamos como mineros en una galería inestable, un paso en falso. Y todo colapsaba. Él empezó a trabajar turnos dobles en la obra del AVE en Atocha. Volviendo hecho polvo. Con el pelo erizado de arena y los músculos gritando. Duerme. ¿Javi? Le decía yo. Masajeándole los hombros en la cama. Pero mis manos siempre bajaban más. Despertando lo que intentábamos enterrar. El ciclo de culpa se repetía como un mantra católico. Después de cada encuentro, contra la lavadora en el cuartito de la colada. O en el balcón al atardecer. Con la ciudad como testigo indiferente. Él se vestía rápido y murmuraba, esto nos va a matar. Yo asentía. Pero en el fondo. Una parte sádica de mí disfrutaba el filo del abismo. Era como pintar un fresco renacentista en las bóvedas del Prado, hermoso. Pero destinado a desmoronarse. Mis lienzos se acumulaban ahora en secreto. Escondidos en el armario. Retratos de Javier dormido. Con la luz de la luna filtrándose por las persianas venecianas. Fuera. Madrid bullía de vida cuir. El orgullo se acercaba. Y Chueca se transformaba en un carnaval de banderas arcoíris y carrozas con divas drag lip sincando a Rosalía. Mis amigos me arrastraron a la prefiesta en la plaza de Chueca, shots de gin tonic. Cuerpos sudados bailando bajo chorros de espuma. Venga. Jorge. Suelta esa cara de entierro. Gritó Pablo. Pasándome un cigarro. Besé a un desconocido esa noche, labios suaves. Colonia cara. Pero fue mecánico. Como un ensayo para algo que nunca actuaría. Al amanecer. En el taxi de vuelta a Malasaña. Vomité en la acera de Preciados. No por el alcohol. Sino por el vacío que Javier había cavado en mí. Él lo notó al instante. Hueles a otro.
dijo esa mañana, mientras preparaba café en la cafetera italiana. No era acusación, era pánico puro. No pasó nada. Mentí. Pero sus ojos se oscurecieron como el cielo antes de un chaparrón. Esa tarde. Me folló con rabia en la ducha. El agua caliente quemándonos la piel. Sus uñas clavándose en mis caderas. Eres mío. ¿Entiendes? Mío. Gritó al correrse. Y yo. Jadeando contra los azulejos fríos. Supe que habíamos cruzado una línea invisible. Ya no era deseo, era posesión. Y la posesión en un hombre como Javier, criado en la testosterona de los solares de Vallecas, era un volcán a punto de erupción. La presión se acumulaba en capas. Como la cal en las cañerías antiguas de Madrid. Javier empezó a discutir por tonterías, el dinero que yo gastaba en pinturas. El desorden de mis libros de poesía queer en la mesita. Pareces una nena. Coño. Espetaba. Pero su voz temblaba. Yo respondía con silencios. Pintando furiosamente en la noche. Trazos rojos que sangraban en el lienzo. Una vez. Lo pillé mirando mi teléfono mientras dormía, perfiles de Grindr borrados. Pero el daño estaba hecho. ¿Confías en mí como en un perro?, le dije al despertar. Él se marchó dando un portazo. Y no volvió hasta las 3. Oliendo a bar y a lágrimas contenidas. Mis sesiones de terapia se volvieron un refugio precario. Estás en una relación tóxica, Jorge, me dijo la psicóloga. Con su cuaderno en el regazo. Él es tu padrastro, eso añade capas de trauma. Lo sabía. Joder. Lo sabía. Pero salir significaba destrozar lo poco que quedaba de familia. Mi madre me había hecho prometer. En su lecho de muerte, cuida de Javier. Hijo. Es un buen hombre. ¿Y si el buen hombre era el lobo disfrazado? Caminaba de vuelta a casa por la calle Alcalá. Pasando por el Círculo de Bellas Artes. Donde exposiciones de artistas LGTB me recordaban que el amor no debería doler así. El punto de quiebre se acercó con el calor del estío. Javier perdió un compañero en la obra, un derrumbe en la ampliación del metro de Nuevos Ministerios, y volvió hecho un ovillo. Podría haber sido yo. Sollozó esa noche, enterrando la cara en mi cuello. Lo abracé, meciéndolo como a un niño. Pero el sexo que siguió fue tierno. Casi sagrado, besos lentos en la clavícula. Dedos entrelazados. Susurros de «te quiero» que ninguno había dicho antes. Por un momento. Fuimos solo dos almas perdidas en la urbe eterna. Con el ventilador zumbando como un mantre. Pero la realidad muerde como un perro callejero en el paseo del Prado. Carmen, su hermana, anunció una visita sorpresa desde Barcelona. Llego el viernes. Para el orgullo. Quiero ver cómo estáis. Javier palideció, yo. ¿También? El piso se convirtió en un campo minado, escondí los lienzos. Limpié las sábanas manchadas. Fingimos rutinas de padre e hijo. Cuando ella llegó, una mujer robusta con el pelo teñido de rubio y un delantal de lunares. Nos encontró riendo en la cocina. Javier contándome chistes malos sobre el Madrid. ¡Qué bien se os ve!, exclamó, abrazándome como a un sobrino. Cenamos tortilla de patatas y ensaladilla rusa. Bebiendo vino de la tierra. Pero bajo la mesa. El pie de Javier rozaba el mío. Un código morse de desesperación. Esa noche.
con Carmen durmiendo en el sofá. Nos escabullimos al balcón. El orgullo rugía abajo, música tecno desde las carrozas. Gritos de visca el amor libre. Javier me besó con fiereza. Sus manos en mi entrepierna. Pero un ruido nos paralizó. Carmen. En pijama. Abriendo la puerta corredera. Javi. ¿Estás bien? Él se apartó como si quemara. Y yo me quedé congelado. El corazón martilleando. Sí. Hermana. ¿Solo? Aire fresco. Ella nos miró. Entrecerrando los ojos. Pero no dijo nada. ¿Se fue? Y nosotros nos miramos. Sabiendo que el reloj de arena se había volteado. Los días siguientes fueron un baile de máscaras. Carmen merodeaba. Haciendo preguntas inocentes. ¿Jorge? ¿Sales mucho con chicas? No. Tía. Soy independiente. Javier bebía más. Sus ojos inyectados en sangre. Una mañana. La pillé husmeando en mi habitación, el armario entreabierto. Un lienzo asomando. Lo cerré a tiempo. Pero su mirada era un interrogante afilado. El orgullo pasó en un borrón de colores, desfile por el centro. Yo solo en la multitud. Viendo a parejas besarse sin pudor. Mientras Javier y Carmen veían las vísperas en la tele. Ella se fue el domingo. Con besos y promesas de volver. Cuidaos mucho. Chicos. Pero en su abrazo final. Me susurró, si necesitas hablar. Llámame. El piso se vació de nuevo. Pero el fantasma de su visita nos perseguía. Javier y yo follamos esa noche como posesos. Un adiós anticipado. Pero al amanecer. Él dijo, tenemos que parar. Jorge. Por tu bien. Sus palabras fueron un cuchillo helado. Parar significaba morir. Pero continuar era cavar nuestra tumba. El verano avanzaba. Sofocante como el aliento de la ciudad. Yo empecé a aceptar invitaciones, una cita con un profesor de la Complutense. Café en el Gijón. Charlas sobre Goya y el deseo reprimido. Fue liberador. Pero vacío. Volvía a casa y encontraba a Javier esperándome. Con una cerveza en la mano y una sonrisa rota. Cuéntame. Pedía. Y yo mentía. Porque la verdad nos habría incendiado. La grieta se ensanchó en agosto. Con las vacaciones forzadas. Madrid se vaciaba, la gente huía a la costa. A Benidorm o a las playas de Cádiz. Pero nosotros nos quedamos. Asados por el sol implacable. Un día. En el Parque del Oeste. Bajo los pinos que susurraban con la brisa. Javier me tomó la mano. Te amo. Pero esto nos está matando. Lágrimas rodaron por sus mejillas curtidas. Yo lo besé. Salado y desesperado. Pero supe que el final se acercaba como un tren de cercanías a toda velocidad. El calor de agosto en Madrid es un horno que cuece los secretos hasta que revientan. Javier y yo intentábamos la tregua, nada de toques. Nada de miradas cargadas. Pero el piso era demasiado pequeño para contenernos. Cocíamos juntos en la cocina. El ventilador removiendo aire caliente. Y un roce accidental con la cadera bastaba para encender la mecha. Mírame. Jorge. Suplicaba él una noche. Con la voz quebrada por el insomnio.
Lo miré. Y fue como caer en un pozo sin fondo, sus ojos. Inyecciones de rojo. Suplicando lo que ninguno podía dar. La tregua se rompió el 15 de agosto. Festivo de la Virgen. Madrid era un desierto de persianas bajadas. Solo el zumbido de los turistas en la Almudena y el eco de fuegos artificiales lejanos. Javier había bebido todo el día, cervezas frías del súper de la esquina. Anís del mono para rematar. Y cuando anocheció, me encontró en el salón. Pintando un autorretrato furioso, yo. Desnudo y roto. Con su sombra acechándome. «Quémalo», ordenó. Pero esta vez no obedecí. «No. Esto soy yo. Joder. Estos somos nosotros». Lo que siguió fue una erupción. Él me empujó contra la pared. Sus labios aplastando los míos en un beso que sabía a bilis y a despedida. Terminamos en el suelo. Cuerpos chocando con la violencia de un terremoto. Uñas rasgando piel. Gemidos que eran gritos ahogados. Fue el sexo más crudo que tuvimos, no amor. Sino guerra. Cada embestida un reproche por el dolor que nos infligíamos. Cuando acabó. Jadeando en el charco de sudor. Javier sollozó, «Perdóname. Hijo». «Dios. ¿Qué he hecho?». Se levantó tambaleante. Se vistió y salió dando un portazo. Oí el ascensor descender. Y supe que no volvería pronto. Me quedé allí. Desnudo en el suelo. Mirando las grietas del techo como si fueran mapas de escape. Llamé a Pablo a las 2 de la mañana. «Ven. Por favor». «No puedo solo». Él llegó en taxi. Con el pelo revuelto y una bolsa de McDonald's como ofrenda de paz. Me encontró hecho mierda. Envuelto en una sábana. Y no hizo preguntas. Solo me abrazó. Oliendo a colonia fresca y a libertad. «Cuéntamelo todo, colega». Y lo hice, el principio. Las noches. La culpa. Lágrimas calientes rodaron mientras hablaba. Y Pablo escuchaba. Sin juzgar. Solo asintiendo con esa sabiduría de quien ha bailado con sus propios demonios. Al amanecer. Con el sol filtrándose por las cortinas como una promesa traidora. Javier volvió. Entró cabizbajo. Con el olor a tabaco y arrepentimiento pegado a la ropa. Fui al bar de Pepe. Me emborraché como un idiota. No mencionó lo nuestro, en cambio. Se sentó a mi lado en el sofá. Con Pablo aún allí. Y pidió perdón por ser un mal padre. Pablo lo miró raro. «¿Padre? Javi?» «Jorge es un adulto». Pero no profundizó. Se fue al mediodía. Prometiendo, «Llámame si necesitas». «¿Tíos?» El piso se vació de nuevo. Y el silencio entre Javier y yo fue ensordecedor. Intentamos hablar esa tarde. Sentados en la cocina con cafés fríos. «Tenemos que parar de verdad», dijo él. Frotándose las sienes. «Esto no es sano. Eres joven. Puedes encontrar a alguien. Normal». La palabra normal me dolió como un latigazo. «¿Y tú? Volverás a las putas del polígono. ¿A fingir que no sientes nada?» Se levantó. La silla raspando el linóleo. «No me jodas. Jorge. Yo soy el adulto aquí.
El que te crió cuando tu madre. No terminó. Salió al balcón. Fumando un ducados tras otro. Con Madrid extendiéndose abajo como un mar de hormigón indiferente. Yo me encerré en la habitación. Pintando con rabia, un díptico de nosotros. Él como un toro herido en la plaza de las ventas. Yo como el torero con la espada rota. El pincel rasgaba el canvas. Rojo y negro sangrando. Horas después. Javier llamó a la puerta. «¿Entra?» dije. Sin mirarlo. Vio los cuadros y se quedó petrificado. «Eres un artista, chaval». «Pero esto. Esto es veneno». Tomó una navaja del cajón, la que usaba para abrir paquetes, y rajó los lienzos. Uno a uno. Con lágrimas surcando su cara. «Para», grité. Forcejeando con él. La navaja se clavó en mi palma. Un corte superficial que sangró como un estigma. Lo vendamos juntos en el baño. Sus manos temblando mientras aplicaba el antiséptico. «Mírame, Javi», susurré. Y cuando lo hizo, vi el abismo, amor y odio entretejidos como las raíces de un olivo centenario. Nos besamos allí. Sobre el lavabo manchado de sangre. Un beso salado y definitivo. Pero esta vez. Él se apartó primero. «No más. Jorge. Por Dios». Salió del baño. Y oí la puerta principal cerrarse de nuevo. Esta vez. No volvió hasta la medianoche. Y cuando lo hizo. Traía una botella de whisky y noticias peores, su hermana Carmen había llamado. «¿Sabe algo?». Preguntó por qué no tienes novia. ¿Por qué estamos tan raros? El pánico nos invadió como una riada del Manzanares. «¿Qué le dijiste?». Pregunté. El corazón en la garganta. «Nada». «¿Qué estás enfocado en tu arte?». Pero sus ojos decían la verdad, el secreto se filtraba. Como humo por una chimenea rota. Esa noche. No dormimos. Nos sentamos en el salón. Bebiendo en silencio. El televisor parpadeando con un partido de pretemporada del Atlético. «Si se entera. ¿Nos mata?», murmuró él. «¿Quién? ¿Carmen? ¿O el mundo?». «El río. Amargo». «Los dos. Mi familia es de Vallecas». «Jorge». «Católicos hasta la médula». «¿Y la tuya?». «Tu madre me mataría desde el cielo». Hablamos por primera vez de verdad, de su juventud. Pillado en flagrante por su padre. Huyendo a Madrid con 18 años y un moratón en la mejilla, de mis miedos. Saliendo del armario en la uni solo para esconderlo en casa. Te quiero como a un hijo. Pero también como. No terminó. Como a un amante. Completé yo. Y él asintió. Derrotado. Amaneció con nosotros exhaustos. Prometiendo una última tregua, buscar ayuda. Tal vez un terapeuta para parejas. Prohibidas. Pero el destino. Caprichoso como un torero en la plaza. Tenía otros planes. 2 días después. El 17 de agosto. Carmen apareció sin avisar. Llamó al timbre a las 11. Con una maleta en la mano. Me quedo unos días. Tengo problemas en Varna.
Necesito aire. Javier palideció, yo. Me escondí en la habitación. Ella entró como un huracán. Besos y quejas sobre su marido infiel. Cenamos en tenso silencio, jamón serrano y queso manchego. Pero sus ojos escrutaban el corte en mi mano. La barba descuidada de Javier. El aire cargado. Esa noche, mientras Javier fumaba en el balcón, Carmen entró en mi habitación. Jorge. ¿Pasa algo? Javi parece un fantasma. Intenté reír. Estrés del curro. Pero ella no mordió el anzuelo. Sacó un sobre del bolso, fotos. Fotos mías y de Javier. Tomadas desde el edificio de enfrente. Alguien, el vecino chismoso. Quizás, las había mandado anónimamente. En una, nos besábamos en el balcón, en otra. Su mano en mi muslo en el sofá. Explícame esto. Por favor. Susurró. Con voz de acero. El mundo se detuvo. Salí al balcón gritando por Javier. Él vio las fotos y se derrumbó contra la barandilla, vomitando bilis sobre las plantas del piso de abajo. ¿Hermana? Yo. Lo siento. Carmen lloró. No de rabia, sino de pena, eres mi hermano. Javi. Pero esto es pecado. Y él es como tu hijo. La palabra pecado resonó como un disparo en la noche madrileña. Yo me quedé paralizado. El secreto expuesto como un lienzo rasgado. Ella se fue al amanecer. Prometiendo discreción pero exigiendo cambio, buscar ayuda. O lo cuento todo. El piso quedó en ruinas emocionales, Javier bebiendo sin parar. Yo llamando a Pablo en pánico. Se acabó. Colega. Todo al carajo. El turning point no fue ruidoso, fue un silencio sordo. Como el metro parado en un túnel negro. Me senté en el suelo de la cocina. Sangre seca en la palma. Y por primera vez, no sentí rabia. Solo vacío. Un hueco donde antes latía nuestro amor torcido. El aftermath de la revelación fue un velatorio sin cadáver, Javier y yo deambulando por el piso como fantasmas. Evitando el contacto visual. El aire espeso con palabras no dichas. Madrid. Ajena. Seguía su ritmo postagosteño, la gente volviendo del veraneo con maletas llenas de conchas y mentiras. Pero para nosotros, la ciudad se había convertido en un laberinto de ecos. Él se encerró en el baño durante horas. El agua corriendo como un lamento perpetuo, yo. En la habitación. Rasgando los lienzos restantes con las uñas. Hasta que las manos sangraron de nuevo. Pablo llegó al mediodía. Con café de la plaza de Callao y su eterna empatía. Joder. Jorge. Esto es una puta novela de Palahniuk. Nos sentamos en el salón, Javier uniéndose a regañadientes. Ojeroso y con la camiseta manchada de vómito. Pablo no juzgó, en cambio. Organizó terapia. Ya. Hay un grupo LGTB en el centro de Chamberí para familias complicadas. Javier gruñó, no soy marica. ¿Solo? ¿Lo quiero? Pablo levantó una ceja. Eso se llama amor. Tío. Duele igual. Se fue prometiendo volver. Y por un instante. El piso respiró. Pero la calma era ilusoria.
Javier empezó a desaparecer, tardes en la obra que se extendían hasta la medianoche. Regresos con aliento a ginebra y excusas vagas. Reuniones. Decía. Pero yo olía la mentira como el hedor de la basura acumulada en las calles de Malasaña. Una noche. Lo seguí, un impulso paranoico. Caminando por las aceras húmedas bajo farolas parpadeantes. Entró en un bar cutre de la calle Ballesta. El tipo de tugurio donde los yonkis comparten jeringuillas y los solitarios ahogan penas en cubatas baratos. Lo vi desde la puerta. Encorvado sobre una mesa. Hablando con un tipo fornido que le pasaba el brazo por los hombros. No celos, pena. Mi padrastro. El hombre que me había dado alas y cadenas. Buscando olvido en brazos ajenos. Volví a casa solo. El corazón un puño apretado. Cuando él llegó. A las 4. Lo esperé en la cocina con una cerveza abierta. ¿Quién era? Él se sobresaltó, derramando el contenido de su bolso de herramientas. Un compadre de la obra. ¿Nada? Mentira. Lo abofeteé, la primera vez que levantaba la mano. Y él no reaccionó. Solo se dejó caer en una silla. La cabeza entre las manos. Lo siento. Jorge. No puedo más. Carmen tiene razón, esto es un pecado que nos consume. El clímax no llegó con truenos, sino con un goteo inexorable. Al día siguiente. Recibí un mensaje de Carmen, habla con tu padre biológico. Él sabe cosas de Javi que yo no puedo decir. Mi padre. Un fantasma de mi infancia, abandonado en Sevilla cuando yo tenía 5. Por negocios que olían a drogas. Llamé al número que ella adjuntó. Un móvil andaluz que sonó 3 veces antes de conectar. Hijo. Dijo su voz ronca. Como grava en la garganta. Tu padrastro. Es un peligro. Me lo contó todo hace años, lo que le hizo su padre. Cómo busca redención en chicos como tú. Colgué temblando. El teléfono cayendo al suelo como una sentencia. Confronté a Javier esa noche. En el comedor iluminado por una bombilla desnuda. Carmen me dio tu número. ¿Qué coño eres? Un depredador en serie. Él se levantó. La silla volcándose. No. Eres el primero. El único que me ha mirado como hombre. No como monstruo. Gritamos entonces. Voces rebotando en las paredes finas. Atrayendo golpes del vecino de abajo. Te usé para llenar el vacío de tu madre. Pero te amo. Joder. Sus palabras fueron un rayo, amor. Al fin nombrado. Pero teñido de incesto emocional. Lo empujé contra la pared. No con rabia. Sino con una necesidad desesperada de verdad. Dime que me quieres sin lástima. Él me miró. Los ojos húmedos. Y susurró, te quiero como al aire que respiro. Jorge. Pero no puedo ser tu salvador. Nos besamos entonces. Un beso final. Lento y profundo. Saboreando el adiós. Sus manos en mi cintura. Las mías en su nuca velluda, un ritual de cierre. Pero cuando me aparté. Vi la resolución en su cara, mañana busco un piso. En Vallecas. Cerca de mi gente. Tú quédate aquí. Vive. No fue un clímax de película, no hubo portazos ni huidas dramáticas. Solo 2 hombres rotos.
Sentados en el suelo. Fumando el último ducados de la cajetilla. Planeando la separación como quien diseña un funeral. Perdóname. Repitió él. ¿Y esta vez? ¿Lo hice? No por piedad. Sino porque el perdón era mi liberación. Madrid dormía afuera. Con sus luces titilando como estrellas caídas. Y por primera vez. Sentí que la ciudad me pertenecía de nuevo. Al amanecer. Javier empacó una maleta, camisas arrugadas. Fotos de mi madre. La navaja que había rajado mis sueños. Me abrazó en la puerta. Su olor, tabaco. Sudor. Hogar, grabándose en mi piel como un tatuaje. Sé feliz. Chaval. Mereces más que esto. Cerró la puerta con un clic suave. Y el ascensor lo llevó abajo. Hacia un futuro incierto. Yo me quedé solo. El piso vasto y vacío. El sol entrando por las ventanas como un intruso. Llamé a Pablo, se ha ido. Él llegó en minutos. Con cruasanes de la panadería de la esquina y un abrazo que valía más que 1000 terapias. Bienvenido a la vida real. Jorge. Pasamos el día limpiando, tirando botellas. Lavando sábanas. Pintando las paredes de blanco fresco. Madrid despertaba a nuestro alrededor, el mercado de maravillas abriéndose con gritos de vendedores. El metro rugiendo bajo las calles. Y yo. Por fin. Respiraba. Pero el clímax no termina en alivio, deja cicatrices. Esa noche. Solo en la cama que aún olía a él. Lloré no por pérdida. Sino por el peso liberado. El amor prohibido nos había forjado y destruido, ahora. Tocaba reconstruir. Saqué un lienzo nuevo. Pinceles limpios. Y empecé a pintar, no sombras. Sino luz. Un autorretrato en Chueca. Bajo el arco iris. Con Madrid a mis pies. Los días post-Javier fueron un renacer torpe. Como Madrid en septiembre, aire fresco de la sierra filtrándose por las avenidas. Hojas crujiendo bajo botas de regreso al curro. Pero con un resplandor de promesas. El piso se sentía mío por primera vez, las paredes blancas frescas. Mis lienzos colgados sin miedo. El balcón abierto a la brisa que traía ecos de guitarras flamencas desde algún bar lejano. Volví al café en Chueca con una sonrisa genuina. Sirviendo expresos a clientes que ahora notaban mi brillo nuevo. ¿Te has follado a alguien? Bromeó Luis. Y yo reí, algo así. Pero fue un adiós. La terapia se convirtió en ancla. En el centro de Chamberí. Rodeado de sillas plegables y tazas de té insípido. Hablé sin filtros, el incesto emocional. La culpa heredada. El amor que duele como un tatuaje mal hecho. La terapeuta. Con su voz suave como el Duero. Asintió, has sobrevivido a un trauma. Jorge. Ahora. Honra esa supervivencia. Salía de allí caminando por el paseo de la Castellana. Árboles dorados susurrando absolución. Y por primera vez. Miré a los chicos en las terrazas sin vergüenza. Javier reapareció en rachas, un mensaje de WhatsApp los lunes, ¿comes bien? Una llamada ebria los viernes. Su voz ronca pidiendo perdón al auricular. Había alquilado un cuchitril en Vallecas. Cerca del Estadio del Rayo. Trabajando turnos eternos para no pensar. Carmen me obliga a misa. Confesó una noche. Dice que es el camino.
No lo juzgué, solo escuché. Y en el silencio. Curamos a distancia. Él pagaba la mitad del alquiler del piso. Un gesto de redención. Y yo lo aceptaba como un puente tendido sobre el abismo. Pablo me arrastró al orgullo del año siguiente. No como espectador, sino como participante, caminé en la marcha. Con una bandera trans que él me prestó. Gritando consignas hasta quedarme ronco. Besé a un chico esa noche, un diseñador de tetas postizo. Con risa contagiosa. En una fiesta en la Riviera. Cuerpos sudados bailando a ritmo de Bad Gyal. Fue ligero. Sin cadenas. Y al amanecer. En su piso de Usera. Me di cuenta, el sexo podía ser alegría. No penitencia. Mis cuadros empezaron a venderse. Una galería en el barrio de las Letras, un antro con olor a óleo y vino peleón, expuso mi serie Sombras íntimas, abstracciones de cuerpos entrelazados. Inspiradas en nosotros pero universales. Con toques de Velázquez y el dramatismo de Saura. La inauguración fue un torbellino, copas de cava. Críticos con gafas de concha murmurando auténtico. Y Javier. En la puerta. Con una camisa planchada y ojos húmedos. Estoy orgulloso. Hijo. Dijo. Y el hijo ya no dolía, era un cierre. Hablamos en la terraza. Bajo las estrellas que Madrid rara vez deja ver. He empezado terapia. Confesó. Y salgo con un tipo de la obra. Nada serio. Pero es un paso. Sonreí. Un nudo deshaciéndose en el pecho. Me alegro. Javi. Mereces luz. Nos abrazamos. Un abrazo paternal al fin. Sin electricidad prohibida. Se fue en el metro. Y yo me quedé con una copa en la mano. Mirando la noche urbana como un lienzo infinito. Carmen. Redimida a su manera. Me invitó a Barcelona meses después, un fin de semana de paella en la Barceloneta. Charlas sobre mi madre bajo el sol mediterráneo. Perdonadme por juzgar. Dijo. Con lágrimas en los ojos. El amor es amor. Aunque duela. Volví a Madrid en AVE. El paisaje de Castilla desfilando como un perdón colectivo. Ahora. Un año después. Pinto en el ático que alquilé en Lavapiés, vistas al rastro. Vecinos ruidosos que tocan flamenco los sábados. Javier y yo hablamos cada domingo. Como familia reescrita, él. Estable con su compadre. Yo. Navegando citas en Tinder con la cautela de quien ha tocado el fuego. El trauma no desaparece, se integra. Como una cicatriz que cuenta la historia. Madrid. Con su caos eterno, manifestaciones en sol. Conciertos en el Withink. Lluvias repentinas que limpian las aceras. Me ha enseñado que el amor no es posesión, sino eco. A veces. En el metro de Callao. Veo a un padre y un hijo riendo. Y sonrío. Sabiendo que nuestro final no fue tragedia, sino metamorfosis. ¿Y si el secreto que te rompe es el que te reconstruye? Me pregunto eso mientras pinto. El pincel danzando en el canvas. Luz y sombra entrelazadas para siempre.